Talo falava Samoa malo le soifua manuia faatalo fatu le pa ia male mamalu o amai o tou o amai o tou le pa ia male mamalu o le mea fo e faima fe sui ya i fo i awala e faatalo fatu ai ua makua i pouring fo ile mea faatalo o le mea faima kaunga usu singa pese a wa fo ile fafiefia ina o le lo tau pa ia mo lo tau mamalu fonga mai ile soa vai fo ia le nei au na o mai la o tau ile nei aso sa pati o le o uli nei o le a tale lua ile o uli a matou i nei i Malaysia ile aso sa pati e ai le tali tonunga ia ua ma au foi ia sauninga matapua inga masani se o tātou atunu e masani ai i lea so sa ma lea so sa ole ulufale atu lea i malu tāpua ia lea tua ia awa foi ia nai mea ai fa lea nganga foi e mai susunga i li i whawhia ngainga ia awa fo i le tō matawina o le tātou whai ngā malanga. Ia a o tātou iai i le nei lalo langi e le tū mau. Ia wai mau ki ngoa o lesi. E ngā le loku. E pu e mai e langa video e whai i langa YouTube. A whapela o ele ki whalongo mai ngā e alu a whamalosi e. I whale sa e pu e mai e sau video e whai mai lau Facebook ma lau YouTube. E lea ia sau whi au iai ngā mea. E pu le lava le kama le lo makua ia i ana stairi. Au le mea e pito sili o na tā ua o lo tātou whawhetaia lea vi ia lea lofa ma lea ngalei o lo tātou tamai langi. Ia wo tātou au lia mai foi le nei aso mātango fie. Tātou wa aia le susulu o le la amu i a o kou ngai ai e sau kua koru kou i o kou la e ia wā ia ia o le whatalo whātu i leo taupa ia malo tau malu tupu mai e se o tātou atunu mai lava i maunga mawalulunga se ia pa ia lava na ia tātou whāna witi. Fatalo fatu mos mal fasoa ia ile nei fo yaso matango fi wa fai fo ipe lua ea aso ile ko fai skako fasoa fai spisio matou ile fai ungol va yaso sa ia nai fo fuanga fa alnga luenga ia tulanga fo ile ai talonga fa nau ia sa pisi ai lava ai ole mea ta ua ma le mea faftai o le nasa o kango lava koe sea tu ia whaasoa anai tupu fo i matamali i tau ua fo i o lātou suafa i le tūlanga fo i leo le whaasala lau. E le ngata i le sisunga ia le a tau sa vea ia ma le lātou malana fo i ia ngā luenga whai pea tālo whai o le amisia fo i le nei toa manu i tū whaasalau. Ia i le radio Samoa. Ai le taitonunga ia le lope ke uka kova ai a kuvaya sofo. Ua whai mai se mea ko kasi ar ko i ngā awala tau te poli. Iwa le ana saunoa mai la fionga ia li atau savea. O te letu una. O te letu una o tau. Olona winga. Ole a wha wau pea na tātou maftanga male a fionga ia li a tau savea. Ia ole a ese folpangi kangala sasame e koe inga. Mo moli tele atu alo whaanga mo le tamai ia li a tau savea mo lau tautua whaafetai tele.
a vea fo ile nei avanoa ia mus mal whaasoa e wha leo atu ai ia ma i mātou ma lava lo lango ina fo ile nei au nanga whaatauwa. E mo moli atu ai le whaafetai te le lava i laua fionga le a tau sa vea ona o lau tautua. Mo i lava. O te langona le nae e moli maule uso ia seu man. Mai lava i le taimi nga o maua i le app le o le online radio. Online radio. O mawai loa ma le radio Samoa. I ola o mea nga sa fai mai le tele o tau sanga. O ke alu le gym o te whaalongo lava i Porkalame ma lava a le uso ia seu manu. Ia ai mai se lava tano ava. Wau se ia o mai lava i le taimile nei. O le mea pito sili ona o whaafetaia ma vi ia i le atua. Ona o le tele o metotia, o le tele ia o le tamau a inga sa o maua mai i le whaasoa le Radio Samoa, ia ai mai se lava. O le tano ava e le whairanga ngai fo whaiva. E se le mānei o le whinau fo i a le tamā ia le a taua sa vea. O le upu moni lavana, liloi manatu. O le ai se taimi fo i lea ta te mauane a vanoa e whaia kuaini tātou ori ia mawhaasoa whapene i lunga o le YouTube. O le ale uinga lau tala, tele ia o le sosia ma le tamau a inga a o auina mai i le afionga ia le a taua sa vea. Ia au le ala atu uan tātou maftanga. Ia e whai mai e ale le tala wha Samoa. A pa u se toa a e toe tū mai se toa. Ai lavalo taitalunga o le nā ua sauno manino la fionga ia le a tau sa vea. O te letu una oe. O lo na winga o le a ese foi lesi channel le ala oso mai ai si tātou tamā. E wailonga foi lana tautua i le tūlanga whaasana wale pumonia. O le toa tele o le au whaasana lau. E whaisi tele o le ngā ruenga ma le sosoani ta mai a le a tau sa vea mana tua foi ia o le uso ia i foi. Le tō whai le vai malai ia sa whai lea sa va lua ma le fionga ia sa vea i le Porkalame tano ava le tātou te moli mawina. E ai foi lau tatanunga e whai lava si te le o le a o onga a le uso ia asiata na maua mai i le la maftanga ma le tama ia le a tau sa vea. O le mea lea ia wha malo wha feta i lava i laua fionga le a tau sa vea i le tele o nei tau sanga sa o tātou mafuta ai e ala i au wha salalaunga. E whai lava si te le o le au ngā o lo tautua. Isi o tātou malo pele o Samoa. Ia whamanuia le atua a tonu o le atoe. Ia i first time o le atoe sila atu le atu nuu. Ia i se si foi po le mea ngā la whai asau o e tairi a kasia. Ia, e whapena foi o na moli atu whaftai le sunga i atu le epa whaftai. E tu sai malana tautua. Awa o le tele lava o Porkalame. Ai mai se lava ia le lato va sa se lua po se tolu ia maletina ia mo fanua teni o fune fe ai. O ke mimi ka uia ka u mo fanua ona o le teni o le fune fe ai. Teni o le fune fe ai mai falitanga loa sa fune. Ia male fionga ia le ota o ke fia lava o te tango foi lea koe share a lato Porkalame. Ona e tā ua, ia e tā ua. E iai lava isi mawhauwhaunga fo i lea whapea whai mai o lo kango kopi fua. Ai ia au lava ia. Ia ta ilo iai, whaasao mai ia pea se, ia au lava ia. E ese le tā ua o lo tātou tango fo i lea, e whaasoa atu ia Porkalame a tam mātutua nei. Ai se ina ia matua i so o le taamile sanga a le whaasoa le nei
I so o se tu e fia o le nei lalolangi, olo o iai na i o tātou tangata Samoa. Ina ia mala mai. Awa iai esi ke ua misi mai le Port-Kalame a le tsunga ia li ataua, pe misi mai le sunga ia tuile epa whaatai ia portauta ia e foi. Ia lea kaufkango fio sea kule. O le wina mo ni lava na o le saunoanga lea le sunga ia li ataua savia. Share le tātou Port-Kalame. Ia, o ke kangola share ia ulava ia stairi. Ai o le mea pito silian tau o lea tātou te whetanga fi foi lea e share atu i le lalulangi. Ia le fe au ma fina ngalo o le nei foi toa manu o le ai tūlanga tau whaasala lau. E ngata ia tuile e pa whaftai e whapena foi e sunga ia li atau. Ia martauta ia e foi. Au ka kōwa i o le au whai ori. E makua i vāvā mamā o a kākou, makama mā kukuanga. O le mea lea o te whawhitai ai, o le tele i o metotia ma o a onga tāua, o te maua mai le au whaasala lau le nei. O le upu moni lawana, e le ngata o le whaonga ina o le ngangana, ia e ia kaimi au o a inga ika, i whaasoa mūs, mal whaasoa, e alu waku sa o lava. Ai le o vakua e se ngangana fo ilea le mawhau pei o le mea le oso mai ai si ka ngaka uala lau ia upu palau vavale oka se mamafa Au kako, e alwak sa o upu akau karango ai kai au ma le si aso ngana umakau ke o lalo kak fai popo ma fai mai fie ma ka penga umula sa o upu anga tātou te tautalai. Aua nei whaapea se si whaapea ka ruango uola mai ele i de ia, o le tangata lava ia malana. Vi ia ile rofa maleanga le o le tua. E ia ta talunga ia o lo tau fai tutu sa uma i tātou i le tau singa lofa lo tātou tapa au sili le langi. Na ia tātou wō mapa anga malava le mus ma le whaasoa tālo fai. E i te leo taimi e la ngona lava le anganga foi leo le whawhitai ia te outou. Ia wana le i outou. Ele ise mus mas faso. O afo iani tūlanga fo ilea o ni mta upu tātou te faso ai. E tele fo iale ta mau a inga fo ilea e au mai al tau tua lalo pe no fai atu au vatu au mai tātou te faso ai. E a o au ina ai tātou ai mai se lavalo nei tangata whatau wa. Ia war tātou faso o lea luak ia kia. A o le tau fina ngalo oka. Tele o le tamau a inga, o le sasia, e a o ina ilo nei tangata. Ia a wā foi le whaafoe ina o le tātou Port-Kalame i lea aso, ma lea aso, e ile si aso, kasi rua aso i le toi festas whaasoa. Ai o lo so o atu lava, ia i le whaasoa ina atu lea o Port-Kalame matango fie, mai ali atau sa vea, ia portauta iae, ia male se sunga ia whaafetai sua. Ia, pei o tūlanga le na. Whatalo whatuai i ta matina matua ao sina se o tātou tunu whawhetai tele lo tō talo ma tō langolango. O la o tō tapua inga i le aso ma le aso e manuia i lava i ale whaatama so ali inga a alo ma whanaua se o tātou tunu. I tofi matiute ua ta tofi ma wala awina ai lo tātou tapa au sili le langi. E whapena fo ia o tau sisunga i whawhea ngai ngā tau le langi ma lo ia o te langona o ma e a fo i le nei aso i la o tau ngā luenga whita, whawhetai, la o ngā ina o le finangalo le tua awania nganga se tele. Ma lo lava le tau tua, ma lo le tau atai. Ia ma lo fo i le folau manuia. Pe o umia skako whakaro whai. Ai like, share, subscribe i kako channel. E sili a kua a ele comments ma ngai le live. Tu lau lava. O whai lava si vela. Ma ua tafua kafe i fo i male afu. O vale vela. Ale ai ma ngai asinga sa vidi lea e
Fasa vili laro ngei la au le uli la sa. O foi ka ko o kongo le fale o le studio. Le studio. O lalo la au. Tātou te whaasoa ai, au mai tō whina ngalo, ia watu fo i se manatu vai le nei au auna. O le tūlanga lea, ka si ale maka upu, lea o te whia whaasoa ai, i le aso le nei, o le aso sa pati. Ngā le kasi lava tatom tā upu, ai tarsia pēa whapea e iaiso nao ngā. O re ka ngakarange o mauake. Ua makua i ova le mawhauwhau. I le mea le ua iai. Le mawhauwhau i le awhionga i le palemia. Le mawhauwhau i Mingska, marka pengeka marwhai ngā malo. Ia male mea lea, ole fia poko. Mor fia poko. Ua le malo lo tu singa le mawhauwhau, ar ka ngakange o mawake e whai mai lunga o penga kwhai langi ma. Iai lava lo o mawhauwhau, e ka kau lava o ngā responsible ka ngakaringe, i anga upu, o ana tu singa, o anga tua inga, tau whaaleanga, e pei foi lea e nofo e whaamasino sino ai. Lea fionga palmi, ia o ai lea ka i whau. Kaa, sau whaali mailonga fia poko. Ma, o la ulava ia tua lalo i le aulangolango ale hero pipi. Sole, o le mea kongwa lea kau o le aluakua mo wake kaloko maka. Mo ia, whaava lea pupu la o kou e mo wake ianga kuskusinga ia. E whaava lea i o kou. Ale mea piko siringa lea ngai. O le mawhauwhau o ngā kuskusinga, ma ngā kua inga whaasanga i la whionga le panmia. Ai makua i loa mamau aku. Ele mo. O lesi lea kangaka. Lea ngā ke whaakupuinga pēa le vevesi. Ma ia kukuinga pēa le afi. E whaaleanga ai tangata o le atunu. Lea sa o tau sila le lei ma tau whafufonga i le au ngani a le fionga i le palemia. Ua au ngani mai i le tātou au langolango ina ia tāo fia nei loa le whaia o ne tustu singa fo i lea e whaaleanga. O ne tustu singa manitua inga e o i le ngangana i lunga o le Facebook. O le makua i makanga. O le mea fo i lea sa whai atu ai lau posta ngafi i lunga o le Facebook. E whaa e avatu ai se tu alalo ma le anganga e tumu i le wha alo alo. I le pa ia ma le mamalu o se o tātou aulango lango. O le ainga le fast. Ina ia aua lava o na toe tali atu sesi. I tustu singa le mawhauwhau. A fake pages, ia e makua i sau. E kasi alau wa ai aku. O loo sila fia le e fake pages ia. O lako kuskusinga. E makua i le ai se moni. Le ai ni wha mauninga. Ai ua na o ni la fonga. E wha oloa taua i le mamanu le tunu. Ma wha le anga ai le nofo le lei o tangata Samoa. Ma i maua pea na wha pea. E au mai ala tustu singa. E matua i wa ai atu lava le tunu. E iaini wha maoninga. Mantu langa foi lea. E wha ai loa ai le monio la tustu singa. O ke le kai kaiongo ke e ngā mea. Ai ole wa ai aku lea ma le nganga whangongo. Oka. Se ua makaukia. Ia, le posta le Freedom of Samoa ngai sau lunga le oka a kou sila i le upu ngai whai mai ai. O le makua i makaukia lava. Makua i makaukia. O ke ofoa o ngei kangaka ola. I le mawhai o ngā ngofo maola i le ngei lalolangi.
e uia pe o mai a ingi fake pages. Ele ongi mang. Ele ongi mai le pong pua. O kanga kaola i ma fau fau. E whaawasenga ai lako kuskusinga i lunga o penga ka whailang. A o sau o le upunga sau wifi mai o le almeua a nga makua i ke le akala a o la pi ma le SSIT i le sunga i atu le epa nga alu kui le epa a e afoi e whase a i le kumalo. Ua kousina sila i kulanga e kau o le faa vale valea e le ai se mafau-fau. Lea ua ngofo ma whaakusa-kusa ia le SSIG o le olapi. I le kangakaola e suafa ia au manga. Lea nga makua i whaali mai o nga fōlinga ma whai mai le tau wha matau la fionga al palimia. Koukau maua mai. E whawewhea o nga whaakusa-kusa o la pi e kukusa le lei o la pi ma Freedom of Samoa e le aingi fōlinga e kukusa le lei le SSIG ma Freedom of Samoa e le aingi fōlinga e le aingi fōlinga o aila la alu ia kuina e pae o aila alu kuina e pae e whaasanga nga iai o le iku le mea Mokosi sina mo kangaka e whai kala e au ngoa ma se fau loko. Ma ele i whaapea foi. Nga whai aku la fionga parimia. Ia sale apanga tu lou lava le tumalo marenu. E o mai e whako es mai ake ia? No. Ua langona e le tumalo ua se lo lato tama whanau. Ma o le afionga por se sunga la au le malietoa o toto iwi ma ano o le pā masale panga. O le mea lalena, lea ua lai ona o mai le afioanga. Leanga o lea ua vaai sā o atulava i fōlinga a le tangata na whaia le tau whaamatau. Ai sau whai mai, ala mea ele ase mea kule e panga whai i le olapi. Ia ale, ai se mea kule e panga whai. Whalongo lei mai a o e lea Freedom of Samoa. E whawewhea ngai whai mai e le se mea kule e panga whai. Nga makua i alu milionga o kupe ale a kungu. E su e ai whakapiko po o ai le olapi. Waiwa aila iai. O lea whai mai kangaka leo Freedom of Samoa. O leo mafi ai mā moe. Ai a whapea sao. Ko sila i upu le karangoa mai lang whasoa ma upu ye kusi mai kua oka. Se uke whai ako e koe whaafo i umaku upu ngai whafao. Ile ako lo ka mama lo kinga. Ua ali ai lava po o ai lava oe o kele kea. Po o ai lava oe. O lea e kei loa li lei e iai o makua. E iai lau whangau. E iai o kua whaafingi. E iai lau whangau kenge. Upu ianga e la foa i la fionga al palimia. Koe avaku e koe whafao uma i lou ako. Ke ofo i lou le ma. Ke ofo i lou le fefe i le akua. I lou whaia o i ngā ku ai ngā ngai o i ngā whapenga. E ke lafi mai kua o anga ngā ale ki Apollo. O anga ngā ki Apollo. Ka kou fo i mai lola ia i le li i le o mauake maanga kuskusinga oka se ua e alu e whakau au ka vale va ia kua ua makua i oki ale mea e le koe fia whakau e ngisi niau ka vale wa le whai mai o le makua i pala ngā mea ke whakau ngā e oso mai lola ia i lunga whai mai lau polkalame which is ele ai sa ufe au ia i ngā mea ai e ke sau ma le nganga whaaki a polo. E whai mai ai le ngei ku ai ngā porkalame whapengei, ma la lafo ai, tu ua inga e makua i le ai mani wha maoninga, e wha avai mai ai au kuskusinga, mau wha salalanga. Kusa, o aso uma o porkalame, e ke ngofo, ma lau le pepelo le fionga lau le malieto. Lau le whai ngā malo, lau le ngā oing, lau le ai kupe. Ai ua e le mā fau i folava o e mawake. I lau mea sa whai,
i le hero pipi. Lea wai oso mai, ua e faa ole o lea tangata lango lango ale hero pipi. Aisea, ole sa ilinga o lou manuia, mea kongwanga ka olea, a yafu. Ele le ia le sau ilunga fai mai fasala launga, malau por kalame, ini au wala mama, ini au wala e te silafia lelei, olo o iaini faa maoninga, ma e faa maoni foi, ile sila le atua. A o lo sau lava lea, fai mai le ngei ma le ngaba i whakwa e oso mai a ngafi, a o lo sau, e le lei, e le mamale au wala, ngā e ke sau ai. O le ala sau fika iai o ele mo wake, i le vao o e male akua. E iai se kai me ke ngofongo faa, i kai me umaira po kalame, ma e ma fau, o lo o sila mai fo fonga o le atua, i le maka ukia o lau kau whaaleanga, i le maka ukia o au kua inga pepelo, e kasi are ka ngaka lea, ua mafua ai, le ke leo lo kouanga sala le fai. O le sunga lau le mali to ala o kala. O le mele lau ke o fai. O ke ngofo maku fe sili ngei ka ngaka. Po o le a lava le mea, ala si sunga le la au le mali toa, nga fai a o kou. E iai sea nga sala maku ia, ala si sunga lau le mali toa, nga fai a o kou. O le mele lau ke ku fe sili faku, o ke maku a i o uofo ngei ka ngaka. O ke maku wa i o uofo i ngei kangaka. O le ngongofo a o so mai lea, o so mai mafi faile ngei, o so mai faile ngei. Ai ua maku wa i ngalo ngimo so leo ke ofo ngei kangaka. Fai mai le kuskusinga kangaka ngei o mowake, fai mai. Uma na faaleanga malalau le ngaoi o tuile epa, faaleanga matu wai fia me ile maliu on profesa. Faaleanga fonotoe matu wai ile faakau aisa. Ai sea la ua e koe kangi ai mavalusi lau kingo. Aluifo lava e fai o oe lava sa e a makamea. Ua kou sila sa moa i kuskusinga ka ngakangi o mawake. Ola o fesili. Ola o fesili lau ke fesili a kwa ia oe lea mawake. Kango e au mai umailunga ngi faa maunga. E faa maungi ai, ngala lau e le afionga il pale mia, la ule mali etoa, le nga oio kule epa. Ola ulu inga ia oi. Pe iai sa moa, o lea te fia fesili atu. E iai se taimi, sa o tau fonga ai, i soo se whātantanoanga al se sunga la aule mali toa, ua ia la lau waile nga oio kule epa. E se kaimi. O la ulu i foi lea ia oe lea mawake. Oe lea mawake wa ovalo le mafofau. Ai so faku, ai so wake, tulau le ngangana. Afa pe ke ilo e sao upu ye kuskusia. Kango e au mai uma ngi faa maunginga. E wha maongia ai, ngā lau e la aule en malia toa, le ngā oia kule epa. Ma, lau susunga i le pale mia, e kakau lava o ngā wha sa o ka ngakar ngei manga kuskusinga. O lea ua whai mai sa o ia ke oe, ngā e la ua le ngā oia kule epa. E kakau o ngā wha sa o. Lau a fionga loia sili, e kakau o ngā whai se kou fuafuanga, o ngā ua makua i le malolo le mawhauwhau, makua inga pepelo, le whai e ka ngakare ngi o mawake. O anga whianga la lau e la aulia mali e toa, se ngā oi, o kuile epa. Ua kou sila la ia. Ua kou sila sa moa i ko inga kuskusinga lea. O anga whea, ngā whai ai se kala la aulia mali e koa, o fia menga mali ua profesa. O anga whea. Au mai. Lau a whianga loia siri. Aua nge kako ku mama inga kua inga ia. Leanga o lea ua kua ia le ka maa o lea kungu. Le ka ika i o le malo. Lea whianga i le pale mia.
I kua inga le li inge o mawake. O anga whea nga whafofonga ai Samoa, o sau noa mai le fionga il Palemia, o fia me nga maliu ai profesa. Awangi ka kouku mama inga ku ainga nga ngana nei leanga, o le wha oloa kaua lea, au ka kouku mama inga, o le a wha apea i le keno kangakai sa o ala mawake. E ka kau onga mako kui ia kupea, kui ia kupea i kua inga i e whai e kangaka ngei. Whai e kangaka ngei. Le ua whai mai, ua la lau e la auli le nga oio oifo, kuile epa. La lau e la auli maku wai whai mai o fia menga mali wai e profesa. O anga whea Samoa. O le fesiri ku usa o aia o e mawake, o anga whea. O anga whea nga whai e la auli, ni kua inga whaapenga. E onga kua inga ia lau a fionga e whai e Palemia. E onga. O le upumongia. Ia leo wa whai mai nga la lau e ku wai e afoi. Ku wai fong koe e whaakau aisa. Sole maka ukia sole ringi kangaka sole o mawake sole. E maka ukia. O le mea lea. Ngā lai anga wasa kulunga e whaikak whaasoe la fia whiringi. Longa o ke vai aku. Ae. Wale malo lo le sau ale tala noa manuia lea. O ai onga tala noa manuia. O mawake. O mawake. Oso mai whaile siang kuskusinga whai mai. La auli o le a le winga o le whaa temo kalasi. E iai le tu e angai ale malo ma o paus lau whai ngā malo. A whai ua e le mawhai ngā handle le pressure o le kalangoa le tua ngai i issues wha mawai ese. Ma e le ai sau whi au e ka ofi ai fua le kalangoa ale he ropipi i lunga o le media i issues ua a fia ai Samoa. Wa kausina sina mamor kaka wha fia poko e maku ua i ngao i le whai ai o ngai kangaka. Ia le lau kangoi wha makala kia o eri mo wake pia wha pia ke re malamalama ai. Pole mea. O ngai ke malamalama. Ai onga o lou kau wha leanga. O lou kau wha valea le mamalu o le kungu. Lea mafua maiku ai ngā upu ia. E ese le mea kau o le angai. Ese le mea kau ole whaaleanga ma kau whaaleanga. Ale mori mau ma Samoa. E mori mau ma Samoa i kaimi o whongokanga. E le ai ma se whai pule o se hero pipi. E ku mai lunga a vakungi ku alalo manitu a inga saunoanga. E iloa e manui ai la tunu. Ngale ke kau whaaleanga. Ngā ole fia whaali ako lako whaafia popoko, fia whaali ako lako fia kamamai, ma whaapea o lako ua lewa kausanga. Ai e le ai, zero whaapea, se mea e kaukakala i ngei whai pula rei kua ngai. E aka ngia mai ai, se fesoa soani, i tau mawhainga malo. Upu moni ana, le ale wha maonginga, lene, ango ngofo i kokongu ole palemenge, makua i ngungu a nguku. Ai ngao mai ai fafo pengi ako ngi ava fo i ngali ngare pa u mai au kai pusi tu laulenga ngana, oso aku kongi mai. Wai vai le ole oi. Wai vai le alua li mongi le alua. Ngofo makau fa se mea uma. Ua leva o na ngani mai la fionga Palemia, faa fifi le mu le atunu. Faa fifi le mu. Alal mele fai e kule epa. Asa o fai mai kokongu ole fono fai tula fono, e makua ile se ua lango le nguku. Lua aso ole fongo, nga sawa sa fai rumo le akali ipupulu, vo ingale o sa ia, fai mai kau whaaleanga. O leo kau mangingo mai, leo kau feo lolo mai le sawa a koi ingo.
A o ka ngaka ngei lea e kukua afi. O lea kali i lea o saia. Wako sila sina ka ngaka ele i ola i kongo lea kungu. Ele ai masanga kama i koi kia palau valea. Nga whai lea kungu. Le ai se sengi apa. O whaakau ai se puru kamu lea kungu. Ai vai le alu le alu. Wako sila sina i le alu le alu. Pea ngō whai aku. O ka ngaka ngei lea e whaapea ai. Le kai kai ele kuangai. O ka ngaka ngei le whaapea ai ka ngaka ngei. E o whai ka kale o mawake. Ngala o mawake. Au ale fia whaalia lo fia poko. E maku wa i ngao i alo mawhau ari mawake. Ia wai oe lo maile. E ke whako ngua ina fionga palimia e whamawai. E ka kauonga e whai ia kure e pa whamawai. Awa o oe aranga nga whai ale kala. Kou si sila iai. Le au lango ale he ro pipi. O ila umanga e alu la lau kule e pa wale koe anga wa awa kaung whamawai. A le wai koe oso mai e koe susu. Ai sea. Su e ngiau au lango i lau meanga e whai. Mo kou sila iai mo morka ngaka. Ua whao ngā ka ngaka e su e yonga manguia i au wala se. Ke le whai aku a mea. E le a ia se a whainga pia e saua oe. Whaali mai lea mi o kongu. O lea sila kula kongu. A o lo sau lea pe ke kaulu ilu i whainga malo. Ma pe ke kofo le fionga palmia. A le mawhainga hendo. Ia whawewheanga e whai mai e le mawhainga hendo e le fionga palmia. E whawewhea o le mori mau maksa moa. Ngā kua le fionga palmia pingi. Uma lesi vaenga. Uma. Ngā le pāu al malo si anga ka ngaka ngei whai o leo mai fafo. Whai mai kau whaleanga. Aisea. Leanga lako ke le mawhaianga i al palmia i kongo o le fonga palmengi. Whai mai ala fionga palmia. O mai ka kopingi. O mai ka kopingi. Au ko ke o whai whaleanga fua. I al whai ngā malo i fafo whaleanga. Wha olo a kau ale kung o mai o i a kau ke pingi ai. O mawhai e kure e pamari mongi. Fong koe. Le mawhai lengi whaku. E ka kau o nga e whai a sa ilele. Wha mawai pe a wha pe o le ai a se si malu si anga. Whai ali mongi wha mawai. Ngalo kau whale anga le mea ngai whai. A olo saule pe ke wha fia poko mai le fionga pale mia. A o le mawhai. So les. Au ke kau wha wale ali mo wake. Walaka inga ku i fo se siro nguku inga. E ko kele a inga la auli mai ku makako le ku malo. Mako i ku malo. O ngā e pipi i a kaua o le fefe ku la fo. Ai kele ilo ia o i pol mea o e koe whenua. E makau kia. Makau kia i e koe inga. Ai o so mai e kua Malaysia ang kuskusinga lea. Le au lango le hero pipi, aua lava ko ke se e kia, whai mai. Aua le se e tia tātou tui le e pa. O aua pāra waka isi mea skama. Whai mai. Aua le se e tia tātou tui le e pa ma le hero pipi, i le malu o le taitai au. Ka se manga ia. Le au lango le hero pipi le au whea sa o lau kala iau kou. O le ala ukango e koe li liu aku ia upu ia a mauake. Le whai aku ia o kou pei kau wha malu ai kou fingalo e wha ko singa i o kou. O lea o kango e wha mangaku aku. Whai mai mauake. Aua ne i se e tia tātou le tuila epa ma le hero pipi i le malu o le taitai au. Le ala lau whai aku ia o kou le au lango le hero pipi. Aua nge i kou karikongu i le malu o upu a mawake le ai whai aku ia o kou. Le ale winga lau kala. O au kala ngoa i mei ei wha maunga wha maunginga. O le ale winga lau kala. O le whainga pāloka le whakoa umaku ngei. E le i langoa e mauake se kuila epa ma se hero pipi.
O le upumongi na ngā. Ele ilango langoa e se mo wake kule epa man hero pipi. O mo wake ngā alu wha mao popo ia fia me malanga supo. O le kalamongi na ngā awangi kou se kia i kala kau whavalea le whavalea i o kou le au langolango le hero pipi tu lou lava. O mo wake. Ngā wha mao popoa le whai ngā pāloka fia me ma le supo. Ia wala. Longa lua. Ngā mai moa uma le aku nguu. Ili ka ngaka le ngei o mauake. Le anga makua ia lu inga ia kuile epa. Wa kaungfa mawai. Wale koe au ngālau pese. Mai le koe au ngānko e pe pese rwa ngā wha ufai. Ile pese le ke pese kuile epa. O ai ngā sau ngoa mai ai. Ngā kaukala mai ai le nguku o mauake. Ale asa o kou whafonga umai whakarkarangoanga markamaya ia fionga ia le ako. E saoa, ia wala ia. Wala ia. O ai le kangaka ngā makua i kuma losi masaula lau mai luma i le lalolangi a koa ua kakau o ngā whamavaisa i lele. O mauake. O mauake e koakas. Ngā makua i whaali mai lava longa fia poko, ma longa fia mana malama. I mafuanga ua kaunwhama vai. Ua kuai le pese rai pese sai lele. Ma ua makua fo i wale anga va. Olo o koa kele ka ngaka anga va ai kokongu o le hero pipi. Ma ua kakau fo i whama vai sai lele. Yes! Ma ngai alfina ngalo. Au le ale winga le au ke whai aku ai. Lea ua sau koe wha ole ole kuila epa male au lango lango le hero pipi. Aua nge i kouse kia i le malu o le taitaya. Ua kouse i sida mo morka ngaka. Mo le funga funga. E umanga ai ia kui kokong. Koe sau i fafo anga mea ai i le meanga. Ua le ilonga se mea e sanga solo ai le ulpo o lea o mawake. E kasi alau wa ai. Au lango le hero pipi. Whasa o mai au pia se. Ore ka ngaka le ngei ko akasi. Sa ia la lafo le koe anga waa o kuile epa. Wala. Anga sa ia la lafo wale koe anga waa. Wale koe anga fo ianga pese la pese mai ai. Ele ongi ka ngaka le fa ile afo. Ile vai anga fa ufai wakaunga suis kai kai. Wakaunga suis kai kai. O ai ngā kaukala mai ai, o mau wake. Ia wanti la ia. A lewa saufa valea o kou. Saufa olo a kau aku o kou. Inga ia, kou lango lango, ilanga tala noa media la ia. Ka ingo e le ma. Melo ke whai ako ka ngaka e kaukala, e le ai se ma fau fau. I le ma. Le ma e whai le me pepelo. Le ma e whai kala ma ka ngā. E wawe whianga e sau e koe wha valea le au langalanga le hero pipi. O oe ko akasinga mga o yalu ese kule e pama le hero pipi. O oe alalau mero whai. Tule e pama tato au lango ka ingo i ngoe. O ia alea mea. E ke alu e lango fia me malanga supol whai ngā pāloka. Vai aku awa makua i kaya pipi lo ale mea tu laulunga ngana. Wai kaya pipi lo ale mea. Ke i ale o sau koe fia whale aliri fua. Ke ia wa sau koe fia wha pipi i le hero pipi, e le ai mea kongwanga e kau o lou kau wha valea. Ua e wha valea kui le epa malanga vaenga wha upu whai. Ia wala ia. Ore ngā, le au lango le hero pipi, aua nge i wha valea o kou e kangaka le ngei o mauake. Wea kusa o lau ka, e le sau whi au ien ngā mea. Ai ole winga o lau kala. O lea ua whai. Kusa o lea ua whaao ngā ka ngaka ngei o mauake. Lea fionga il pāle mia. O anga kau whaaleanga o longa kau whaafia poko. E su e eisonga ai ila au lango le hero pipi. Anga o au. Anga o au ska ngaka i lango le hero pipi. O ke whai sa o ia. Awa kau whaavale ke wo loku i ngā kiki ronguku. Ia e alu e lango fia me whai ngā pāloka.
E ngofo ngi la lau kaunga ku ngalu e sekule e para me o ko sa wi fa vale mako. Au ka fa vale. Tanga wa us ka ngaka langulango le hero pipi. Ai la se ka ngaka langulango le hero pipi e karikongu ka ngaka le ia ko ke ki ko ako ya ma oko. Ole ua sau ka ngaka le ngai o mo wake fa o nga o ko. Fa o nga o ko. E su e ai ngi laki o langa por kalami. Ai ola o kala sa o lo ke whaiak. O ke ofo ya o ko. O ke ofo. E re sau whi au ia ngā mea. O le wha mangaku. Inga ia koe wha mangaku ya o ko. O mo wake. E le ilango lango i se he ropipi. Inga lango lango le supo. Ia ai o ngā kou wha apea. Ola wo koe au wha akasi mai le supo. Al mea ngai kaung wha mangaku ako. Ele ikea se mo wake se ropipi. Nga, o ngai mafua anga kakau. Nga ua mafua anga kakau. E wha maongi ai. Lau kala lea e whaiako. Ia wātila ia mo wake. O kau whawarea. Ia ke alu ke kaa whakau o kaa wale pala e sau whawarea. Maila kungu e piko siri o ngā aka mamai aku ia ke oi. O le upu lea aka mamai. Ia wala. Se ala ave taxi. E se fi fai mea. Ngale ai lo sau me maua mai le faske ia e lo woso sui ma e faleanga mai he ropi ka le faska ingo ingoi. Ka ingo ingoi le ku ainga maaka vale solo fa pea. Ele ai ma se limu e fia pipi ai. O ngale a. E ka si ale mea le fia pipi solo ai ka vale aku i. Kusa e ke ngofo malalau mai le mai. O kangaka. Ngofo ma e la lau mai au kupe nga ave ya kangaka. Ai kukusa le lei o lua makangaka. Ale winga lau kala. O le maa e ka avale vale solo. Ka avale aku i e leise limu e pi ai. Ya, koe ka avale leisi mea leise mea pi ai. Nga le pā wale mea pi ia o lua. I lua ka avale vale. Nga le kai maide. Tulo lava. Nga ale kai maire ale me pipi ia o lua. E umale lua o langa nge misi a koa. Nga ale ingosia le mea ngai ke whaia. Momor kau whaavalea. Momor kau whaavalea. Ia, renga. Nga ukau sisira iai. Ia o renga. Kako whaasona nei tu lawe ngar kas ya short and sweet ta mea musmal whaasona ya sapati. Whawhetai lango mai sa moa like share alar kako whaasona. Ke manga o ya whaarongo longo mai aile ri ilea o mo wake fia whai mea. Fiola. Whai aku foi e ke manga o loa mo mor whaaro loko. O real me maua. E kupu mai e kau whareanga. Kupu mai e ngaoi. E kupu mai alea. Aia e o la fifile mua o e si au fale o ma si au pausisi. E o so aku au kafa se i mai kalo ko mai le esi ma le a. O lo ngau kele ma lo manga o kele. Ngal mea ngai mau. O lo walfa valea ka ngaka. So ai lo ma le a. Kau faleanga. Ai o le anga sala tele le na. Ile si la fanga le atua. Ka kau nga faisfai unga le ri ida. Se aku. Kau sia pea whafonga mai ai, pea maua me le fionga palmia. O lea ia kia, roke wha maua, e umaro kango e kua kulunga Facebook. Alofa tele atu mo o tau, malava, like, share, subscribe kako channel, whamanuia tele le atua i fufanga umo tutoe, ne yasu sa pati, ma ya mus, male fasoa, fasa i fua.